Партнер проекта ООО «Казанская ривьера». Всей семьей или с друзьями Мы в Ривьере отдыхаем. Не нужна нам за границу. Прага, Турция и Ницца. Что захочешь, есть в Ривьере. Приезжай в Казань скорее. Сывлӑх сунатӑп сире, хаклӑ кураканӑмӑрсем. Эфирта «Ротаци» проектӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Пурте кӑмӑллакан проект кунран-кун вӑйланса та хӗрӳленсе пырать. Юрӑҫ пулма ӗмӗтленекен 14 пултаруллӑ ҫамрӑк проектра. Хӑйсене валли вӗсем кашни кунах ҫӗнӗлӗх уҫаҫҫӗ. Хӑйсене сцена ҫинче тивӗҫлӗ тытма вӗренес ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Паллӑ юрӑҫсем пулӑшнипе тата вӗсем ҫамрӑксемшӗн тӑрӑшнипе ҫӑлтӑр пулас тӗллев пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пурнӑҫа кӗрсе пырать. Эстрада юрӑҫи пулма ҫӑмӑл мар иккен. Кастинг хыҫа юлчӗ пулин те куракансен юратӑвне ҫӗнсе илес тесессӗн нумай тар тӑкмалла. Ҫакна пирӗн проект ҫамрӑкӗсем питӗ лайӑх ӑнланса илчӗҫ. Хӑйсен пуласлӑхӗшӗн ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеме пуҫларӗҫ. «Ротаци» проектра пирӗн хастарсем вокалпа ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене уҫрӗҫ тата камера умӗнче хӑйсене тытма вӗренчӗҫ. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, паянхи кӑларӑмра эсир шӑпах ҫакна курса киленме пултаратӑр та. Приходи в Казанский аквапарк «Ривьера» и получи шанс стать обладателем крутого смартфона. Юрӑҫ пулас тесессӗн вокал ӑсталӑхне туптани чи пӗлтерӗшлӗ утӑмсенчен пӗри. Илемлӗ сасӑ вӑрттӑнлӑхӗсене пур енлӗн тӗпчесе ҫамрӑксем патне илсе ҫитерекенсенчен пӗри вара вӑл Федор Павлов ячӗпе хисепленекен музыка училищин эстрадӑпа джаз уйрӑмӗн вӗрентекенӗ, сингл вокал студи ертӳҫи Вероника Арисова. Проектри юрӑҫсем ун патне хӑнана ҫитсе килчӗҫ. «Белые камни» приглашает взрослых и детей провести зимние каникулы вместе. Большая горка, катание на коньках и лыжах, русская баня и сауна с бассейном, аниматоры в детской игровой комнате. Бронируйте даты по телефону 49 22 66, код города 8352. Физкультурно-оздоровительный центр «Белые камни» Минспорта Чувашии. На улыбке сейчас мы будем вбирать воздух, да, и вдыхаем через носоглотку. Лицо расслабленное, да, потому что вы видели вокалиста, который выходит на сцену и не улыбаются. Всегда расслабленное лицо. Ҫакӑнта сирӗн ребро пӗтет вӗт-ха, акӑ реберные мышцӑсем. Ҫав мышцӑсем ҫакӑн пек хӑпараҫҫӗ те, вот тытса тӑрас пулать сывлӑша, сывласа илнӗ сывлӑша. Эсӗр музыкальный фраза ну, юрласа пӗтермесӗр, ну, пӗр музыкальный фразӑна пӗр дыхание рассчитывать тӑватпӑр, да? Вот ҫавӑнпа та эсӗр туртса илтӗр те сывлӑш, и кайран вара юрлама пуҫлатпӑр, да? Вот ҫакӑн пек упражнение. Тепӗр хут кӑтартӑр-ха тӗрӗс. Угу, угу. Ладно, ӑнлантӑм. Халӗ вара ҫак упражнение тӑватпӑр, собачка ятлӑ, да? Но сирӗн контролировать тӑвас пулать. Сывлӑш вот у вокалиста не должно быть тенденции поднимать, опускать плечи, да? Весь воздух у нас сконцентрирован вот в этой части. Ҫак уйрӑмра сывлӑш тытӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та халӗ сывланӑ чухне ҫакӑ процеса кӑштах контролировать тӑвас пулать. Голосовой аппарата халӗ хӗртетпӗр. Кулатпӑр, тархасшӑн. Ҫакӑн пек упражнение кӑтартатӑп. Ҫак уйрӑмпа сывлатпӑр, да? Вот, молодцы, вот дыхалка сразу. Кам вӗреннӗ, сразу же дыхалка. Илтӗнет мӗнле ӗҫлени. Улыбаемся. Кулатпӑр тепӗр хут. Кӑшт хӑвӑртрах. Темп мӗне пӗлтерет? Темп тени? Скорость исполнения, да? Хальхи в данный момент скорость исполнения этого упражнения. Кӑштах темпа, темп халь увеличивать туса пыратпӑр. Тархасшӑн улыбка и хӑвӑртрах, хӑвӑртрах улыбаемся, улыбаемся, улыбаемся. Воздух выкидываем, выкидываем. Во, глазки загорелись. Ну-ка, улыбаемся. Хорошо. Хальхи кулатпӑр, да? Малалла ҫакӑн пек упражнение. Сывлатпӑр, анчах та шӑлсене кӑтартатпӑр. Ҫакӑн пекех сывлатпӑр. Тархасшӑн. Ҫӑвара уҫатпӑр, анчах та сӑмса витӗр. Ҫӑварпа сывлама юрамасть. Халӗ вара ҫак позицинче эсӗр сцена ҫинче представили хӑвӑра, да? И каласа панӑ пек. Вот представьте, что эсӗр ӗҫлетӗр сцена ҫинче халӗ, но только юрлатпӑр ҫакӑн пек. Каллех сывлӑш илетпӗр те. Двигаться тӑватпӑр халӗ. Кулатпӑр. Пӗр-пӗрин ҫине пӑхӑр-ха. Хорошо. Хорошо. Сывлӑшӑн питӗ равномерно распределяться тумалла. Вот ҫакӑн пек упражнени. Ҫакӑн пекех уҫӑ сасӑ А илетпӗр, анчах та сирӗн алӑсем каллех пилӗк ҫинче. Вот вокалистӑн, вот Кристина Геллерхан, вот икӗ ура ҫинче мӗнле тытӑнса тӑмалла-ха, да? Эсир ҫакӑн пек тӑратӑр пулсассӑн неустойчивость, да? А вот на ширине плеч лартсассӑн урасене, да? Вот эп, например, тигетӗп, ниҫта та кайса ӳкмест. Кристина сана кӑштах мӗн тӑвам-ха, использовать там, ноги вместе поставь-ка. Вот, и Кристина кӑштах тигетӗп, куратӑр, да? Вӑл говорит, вот вокалистӑн ура ҫинче питӗ ҫирӗп тытӑнса тӑмалла. Чӑннипех те юрланӑ ҫӗрте сывлама та пӗлмелле, сывлӑш ҫавсене те пӗлмелле. Нумай ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗхсем пур. Хамӑр та пӗлместпӗр. Специалистсем ҫеҫ шанатпӑр. Интернетра халӗ харпӑр хӑй вӗренме пултарать, юрлама та, ташлама та. Анчах та пирӗн кӑмӑл ытларах ҫавӑн пек специалистпа тӗл пулса, калаҫса пире вӑл ӑнлантарать ӗнтӗ, ҫавӑн пек вӗренме кӑмӑл ытларах. Кашни ҫӗрте вӑрттӑнлӑхсене пӗлмесӗр йӗркеллӗ ӗҫ те пулмасть, юр та янрамасть. Хальлӗхе пока пӗр звук ҫинче тытӑнса тӑратпӑр. И. Кулатпӑр. Звук на лице. Малалла. И. Ҫывӑхарах илӗр, да, звука. И куҫса карӑр. Ҫак вертикаль ҫинче тытӑнса тӑрмалла, да? Таҫта унталла-кунталла сасӑн каяс ҫук. Тархасшӑн. Паллах, эп хальччен музыка грамотине пӗлнӗ. Эпӗ халь музыка училищи пӗтернӗ фольклор уйрӑмне. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех пӗлетӗп. Анчах та ҫӗнӗлӗхсем пур. Паллах, эп унта халӑх, мӗнле каламалла, халӑх юррисене юрлама вӗреннӗ, а ҫакӑнта пире эстрада юррисене мӗнлерех юрламаллине ӑнлантарса пачӗҫ. Паллах, ҫӗнӗлӗхсем куртӑм хама валли, уйӑрса хӑвартӑм. Хамӑн юрлас мӗн утӑм ҫинче ҫак ҫӗнӗлӗхсене усӑ курас тетӗп. Шла Саша по шоссе и сосала сушу. Ҫакӑн пек. Попробуем? Давайте. И... Шла Саша по шоссе и сосала сушу. Согласные ближе и... Шла Саша по шоссе и сосала сушу. И хаваслырах. Шла Саша по шоссе и сосала сушу. И... Шла Саша по шоссе и сосала сушу. Время проговариваем. Шла Саша и ближе. Ҫывӑхарах илетпӗр саса. Тархасшӑн и... Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Хорошо. И шла Саша по шоссе и сосала сушку. Согласные. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Хӑш хӑвӑртрах. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Руки на поясе. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Ближе, ближе. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Проговариваем. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Ман ятарлӑ музыка пӗлӗвӗ ҫук-ха. Анчах та Вероника Ивановна Арисова патне паян занятине лекнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Ҫав тери паха, интереслӗ сӗнӳсем вӑл пире пачӗ. Нумай пӗлмен япалана хама валли тавҫӑрса илтӗм. Усси пулать пуль тесе шутлатӑп. Кӑмӑл-туйӑм питӗ лайӑх. Шурӑмпуҫ ҫуталса килчӗ ҫӗр ҫинче, Ыррун пуҫланчӗ сар хӗвел салам. Улыбка. Йышӑнсам манра. Улыбка. Хӗпӗртетпӗр саламлатпӑр. Проговорите. Пӗр-пӗрне На улыбке. калатпӑр. Тус-юлташ тӑван. Совпадайте. Удары совпадайте. Йышӑнсам салам. И... Эп сӑмаххи чӑваш, йышӑнсам салам чӑваш. Улыбка. Кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑна ача. Согласные. Салам тени вӑл ыр сунни, хавхалантараканни. Ближе согласные. Салам аппасем, мӗн пур чӑвашсем. Вдвоем. Вступите. Да, вдвоем. Потом ступаете вы вдвоем, да. Ну, сейчас покажу где-то место. Попробуйте вступить вдвоем. Но песню надо распределить. Проигрыш можно убрать один. Лишний. Очень долгий проигрыш, да. Готовимся, да? Улыбка. Инҫетре эпир пулатпӑр, ҫырура салам яратпӑр, тус савнисене. Вверх, вверх, звук. Пӗр ҫемьесене. Ҫын урлах ҫынна калатпӑр, салам ҫитерме ыйтатпӑр, йӑтса илейми. Ту пек пысӑкки. Эп сӑмаххи пит йӑваш, йышӑнсам салам Улыбка. Кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл ыр сунни, хавхалантараканни. Салам пиччесем, аппасем, мӗн пур чӑвашсем. Эпӗ хама валли питӗ кирлӗ сӗнӳсене илтӗм. Ҫавӑнпа та ман Вероника Ивановна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ачасем питӗ хавхалануллӑ. Вӗсен курӑнать тӳрех ку конкурсра мӗнле каламалла та палӑрас килет вӗсен. Кирек мӗнле конкурсра та юрӑҫ хӑйӗн сас диапазонне кӑтартма тӑрӑшать вӗт-ха. Ҫавӑнпа та ҫак юрӑсенче кӑштах ҫав диапазона кӗртсе ярас пулать, мӗншӗн тесессӗн пӗр нота тавра музыка чупса ҫаврӑнать пулсассӑн интереслех мар конкурс валли вӑл. Итлекен валли, паллах, интереслӗ пуль-ха, мӗншӗн тесессӗн кашни куракана, итлекене хӑйне евӗр артист килӗшет, хӑйне евӗр кашни кураканӑн, ну, юрлаканӑн та кашнин хӑйне евӗр итлекенӗ пур. Вот. А ку, паллах, конкурс ҫак чӑваш эстрадине аталантарас тӗлӗшпе ҫак проекта йӗркеленӗ пуль-ха тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫу сунас килет ҫамрӑксене. Сирӗн хавхаланулӑх ан пӗттӗр. Яланах эсир пысӑк тӗллевсем лартма вӗренсе те пырӑр. Хальхи проектра, проектра та ҫав пысӑк тӗллевсене усӑ курма тӑрӑшӑр. Тӗллев лартаканӑн, паллах, пӗтӗмпех пулать. Сире пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Всей семьей или с друзьями Мы в Ривьере отдыхаем. Не нужна нам за границу. Прага, Турция и Ницца. Что захочешь, есть в Ривьере. Приезжай в Казань скорее. Сцена ҫине тухса илемлӗ юрлани ҫеҫ ҫителӗксӗр. Куракан чунне тыткӑнлас тесен ташлама та илемлӗ хусканусем тума та пӗлмелле. Ташӑ ӑсталӑхне туптама вара пирӗн ҫамрӑксем Нарспи клуба ҫитсе килчӗҫ. Алиса Александровна Лукина, Сарпике халӑх ансамблӗн ертӳҫи, ҫамрӑксене сцена ҫинче хӑйсене акӑш евӗр тытма вӗрентрӗ. Тӑратпӑр ҫавӑн пек. Эпӗ сирӗн патне пыратӑп-и? Тӗрӗслетӗп. Тӗрӗс тӑваттӑр-и эсир е тӗрӗс мар? Кӑна кӑштах хӑвӑн патнелле пӑх. Ҫӗкленнӗ пек. Ну ты тӑс, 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 тӑс. Кунта укол тумалла санӑн. Алли чиперех. Продолжи. Питне кӑштах, пуҫне кун пекрех. Ҫӳлелле. Ну, ҫӳлелле пӑхмалла. Туртӑн ҫӳлелле. Утӑ ҫулма ҫӑмӑлтарах пуль. Кӑна ҫӳлелле. Вот кӗлеткӗрсене мӗнле халӗ сире. Эпӗ тӑратса тухрӑм, ҫакӑн пек сирӗн пулмалла. Аллисем мӗншӗн сан кукӑр? Антартӑмӑр. Маттурсем. Аха. Хӑваратпӑр. Эпир сирӗнпе халь кӗлетке тӳрлететпӗр. Уҫатпӑр. Ҫӳлелле тӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ. Ҫӳлелле, ҫӳлелле, ҫӳлелле тата ҫӳлелле. Пӗрлештерӗр, анатпӑр. Врахӑн. Пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ. Ӗлкӗретпӗр. Пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ, пӗрре, иккӗ. Пӗрлештер урисене. Пӗрре, иккӗ, пӗрлештер. Маттурсем, анатпӑр. Вӑрахӑн уҫатпӑр кӗлеткене. Анатпӑр тата аялалла. Гранкие. Йӑпанаймасть. Хӑпаратпӑр. Тӳрех кӗллисене лартатпӑр. Кӗлетке тытӑр. Кӗсене вӗҫ, тӗрӗс тытӑр. Хӑпаратпӑр. Алӑсем ҫӳлелле кун пек. Хытӑ укол тунӑ пекех. И 90 градус тытатпӑр. Тем пек туртӑнатпӑр. Туртӑнатпӑр, тӑратпӑр. Ну-ка, тӑсалӑн. Айда, туртӑн пуҫне малалла. Вот, маттур. Урисене ҫӳлерех ҫӗклетпӗр. Лартатпӑр. Ун пек ҫаврӑнатпӑр. Лартатпӑр. Ҫаврӑнатпӑр. Ҫаврӑнатпӑр. Кӗлеткепе кун пек раз. Пухӑнатпӑр, уҫӑлатпӑр. Пухӑнатпӑр, уҫӑлатпӑр. Пухӑнатпӑр, уҫӑлатпӑр. И хытӑрах. Кайрӑмӑр вӑрахӑн. Пухӑнатпӑр, уҫӑлатпӑр. Пухӑнатпӑр, уҫӑлатпӑр. Пухӑнатпӑр, уҫӑлатпӑр. Пухӑнатпӑр, уҫӑлатпӑр. Хӑвӑртлататпӑр. Маттурсем. Тепӗр еннелле кайрӑмӑр. Малалла, малалла. Ӑста ташӑҫӑ пулас тесен нумай ӗҫлемелле. Ума лартнӑ тӗллев патне ниме пӑхмасӑр утмалла. Ҫак шухӑшпа пурнӑҫ ҫулӗпе утать те НТВ телеканалпа пыракан «Ты супер» танцы проектра хутшӑнакан 16 ҫулхи Шупашкар пики Елизавета Ащеулова. Ташӑ уншӑн чун киленӗҫӗ ҫеҫ мар, вӑл пӗтӗм пурнӑҫ. Ротаци проект ҫамрӑкӗсемшӗн вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче. Пулас юрӑҫсене ҫамрӑк пике хӑйӗн илемлӗ ташшипе кӑна мар, ҫавӑн пекех паха сӗнӳсемпе те хавхалантарма пултарчӗ. Пурне те ҫутӑ ӗмӗт патнелле малалла та малалла хастаррӑн ӑнтӑлма сунчӗ. Мӗнлерех кӗлеткене тӗрӗс тытма, мӗнлерех сывлама, мӗнлерех сцена ҫинче хама кӑтартма ҫав ҫӗнӗ меслетсене пӗлтӗм тесе шутлатӑп паянхи кун. Ташӑ занятийӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ эп малашне те ҫак ташӑ енне малалла аталантарассине шут тытрӑм. Мӗншӗн тесессӗн юрӑҫ валли вӑл пӗрремӗш, мӗнле каламалла, пӗрремӗш паха та чыслӑ ӗҫсенчен пӗри. Ротаци проектра хутшӑннӑ май пурне те палласа илнӗ хыҫҫӑн, пурне те пӗлнӗ хыҫҫӑн, паллашнӑ хыҫҫӑн ман калас килет, хутшӑнакансем питӗ вӑйлӑ, питӗ маттур кашни ача. Тӑрӑшмаллисем нумай, хамӑн ман минуссем нумай, тӑрӑшатӑп малалла. Тапалана-тапалана, тен, ҫӗнтерме те пултарӑп. Тӑрӑшсан пурте пулать. Вӗсен куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ, курӑнать, тӑрӑшсан вӗсенчен пулать веҫех юрлама та пултараҫҫӗ, ташлама та пултараҫҫӗ. Чӑваш хӗрӗ, чӑваш каччи маттур ҫын. Эпӗ ташӑ ушкӑнӗ ертсе пынӑ май тата ташӑҫ пулнӑ май мӗн каласшӑн вӗсене? Ан вӑтанӑр. Сцена ҫине тухнӑ ҫын вӑл кашни валли хӑйне валли куракан тупать. Ӗҫлӗр, хусканусем ытларах тӑвӑр. Тӗкӗр умӗнче кашни ир тӑрса хӑвӑра хӑвӑр кӑмӑла ҫӗклес тесе йӑл кулӑпа пӑхса малалла малалла ӗҫлемелле. Приходи в Казанский аквапарк «Ривьера» и получи шанс стать обладателем крутого смартфона. Артист ӗҫӗнче камера умӗнче еплерех курӑнни те пысӑк вырӑн йышӑнать. Куракана илӗртес тесен сӑнӳкерчӗксенче те илемлӗ курӑнмалла, ҫитменлӗхсене пытарса лайӑх енсене уҫса памалла. Ҫамрӑксене ҫак ӗҫре Адрия фотостуди ӗҫченӗсем Ольгӑпа Александр Козловсем вӗрентрӗҫ. Сӑн ӳкерӗннӗ чухне е камера умӗнче юрланӑ чух артистӑн чунран юрланине, хӑй йӑл кулнине куракансене курма хавас, сцена ҫине тухма вара тивӗҫлӗ пулнине кӑтартмалла. Айккинчен пӑхсассӑн сӑн ӳкернесси ҫӑмӑл пек туйӑнать. Анчах та халӑха тыткӑнлакан илемлӗ сӑнӳкерчӗксем пулччӑр тесен камера умӗнче вӑхӑт самай ирттермелле. Ӳкерчӗксем лайӑх пулччӑр тесе фотографа пулӑшмалла, ӑна итлемелле, камера умӗнче хӑвна ирӗклӗ тытмалла. Пурте ӳкерӗнеҫҫӗ, пурте сайтсене выкладывать тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ те хама хӑш-пӗр чухне ӳкерӗнсе, юлташсемпе ӳкерӗнсе Инстаграма, ВКонтакте сайта ӳкерттерсе пыратпӑр. Питӗ килӗшрӗ кун пеккине. Ҫавна курманччӗ фотосессисене. Вӗрентрӗҫ нумайӑшне. Мӗнле тӑмаллине каларӗҫ, тӗрӗс. Мӗнле пуҫа ҫавӑрма каларӗҫ, кӑштах пулмалла терӗҫ. Пӗрремӗш фотосесси ҫамикки ман. Эпир чӑваш халӑхӗ ҫавӑн пек именчӗкрех, вӑтанчӑкрах. Пӑхатӑн та ытти ҫын это нацисемпе. Вӗсем пултаруллӑрах, вӑтанмаҫҫӗ. Вӗсенчен тӗслӗх илмелле те шутлатӑп. Хӑвна шалтан, шалти туйӑмсене тӗрӗс кӑтартни сӑнӳкерчӗкӗнче. Хӑвӑн шалти туйӑмсене хитре кӑтартнӑ пулсассӑн сӑнӳкерчӗк те питӗ хитре пулать. Сӑнӳкерчӗк ӳкернӗ чухне вӑрттӑнлӑхсем пулмалла тетӗп. Мӗншӗн тесен кашни ҫыннӑн хӑйӗн илемлӗхӗ пур. Пысӑк сцена ҫинче кӑна мар, камера умӗнче те хӑвна ирӗклӗ тытма пӗлмелле. Кирлӗ вӑхӑтра йӑл кулмалла, куҫ хӗсмелле е сӑн-питпе чунри ҫирӗплӗхе палӑртмалла. Сӑнӳкерчӗк тунӑ чух шухӑшсен авӑрӗнчен тухса объектив умӗнче хӑвна чӑн-чӑн модель пек туйса илмелле. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, енчен те сирӗн асра юлмалли асамлӑ сӑнӳкерчӗксем тума кӑмӑл пулсан, эсир те ӑста мӑшӑрпа ҫыхӑнма пултаратӑр. Вӗсем сире Адрия фотостудинче ырӑ сунса кӗтеҫҫӗ. Сӑн ӳкерчӗксем хитре, илемлӗ пулччӑр тесен ҫын хӑйне кӗлеткине мӗнле тумаллине пӗлмелле, хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмне кӑтартма пӗлмелле ҫынсене. Паянхи ҫамрӑксемпе ӗҫлеме интереслӗ пулчӗ, кӑсӑклӑ. Те хӗрачасене ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах, вӗсем те ача чухнех те зеркало ҫине пӑхса ӳсеҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ хӑйӗн хитре енӗсене хӑйсене пӗлеҫҫӗ. Халь юлашки вӑхӑтра интернетра нумай фото кӑлараҫҫӗ, ҫавӑнпа хатӗрленеҫҫӗ вӗсем. Арҫынсен, паллах, кӑштах йывӑртарах. Ну, пур ачасем, арҫынсем тоже хитре ӳкме пӗлеҫҫӗ. Всей семьей или с друзьями Мы в Ривьере отдыхаем. Не нужна нам за границу. Прага, Турция и Ницца. Что захочешь, есть в Ривьере. Приезжай в Казань скорее. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен текен ваттисен сӑмахӗ артист пулма шут тытнӑ ҫамрӑксем пиркиех тейӗн. Вӗсем ҫак каларӑша пӑхӑнса хӑйсен ӗҫне пахалӑхлӑн пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Хисеплӗ куракансем, ҫамрӑксен ӳсӗмӗсемпе эсир ҫитес кӑларӑмсенче паллашса савӑнма пултаратӑр. Проектра хутшӑнакансене эпир пурте ӑнӑҫу сунатпӑр. Пуласлӑхӗ вӗсен ҫутӑ пуласса шанатпӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Ротаци проектӑн тепӗр кӑларӑмӗнче тӗл пуличчен. Приходи в Казанский аквапарк «Ривьера» и получи шанс стать обладателем крутого смартфона.